out of yonke le ngicela into phambili ukuthi ngoba ningaqhawe kolunxibelelwano kodwa uThixo usakulangazelela noba lungaqhawuka even the relationship yakho noThixo even if it's broken ufuna wazi ngoba ngaba uThixo izinto zakhe ezidahlekileyo uyasiza kukho labali ke a parable. I always love the spiritual lessons I onyana wolahleko iba ngase ngiguqule ndithi utata onothando kanti umamele labanye lithi wahamba lo mfana abe enikwe isabelo sakhe waya kwindawo apho athe wasibhubhisa khona. We all know the story andifuna uhlala kuso, but when I have a picture of God lambuzo bendisibuza wona kuqala ndiba nombono walatata xa ebona lanyana wakhe eqebile vela phaa, regardless of what broke their relationship, regardless of what broke the connection between the two, but uthi lanyana xa esiza phaya latata wavula izandla. When you want to reconnect with God, uThixo will not reject you, but uThixo ubulela ithuba loba ngaba nanku umntanam ebuyela kum. And it is never late to come back to God. Where? Akusobe kube late ufuna ubuyela kuThixo. Lithi phatha emnqamlezweni abantu sebelikhomba besithi you deserve to be there, but lithi nakugugukela kuKristu, uKristu athi namhlanje nakuba nawe paradise kababa. God is always ready to welcome us. Cala sithabathela kulelo nalo nomnqweno wothandaza sithandaza. Hayi umntu
Oh